be. Mauliate ma di Debata Jahowa, nga pitu lilinami, paualu jogenami. Nunga tulus be nipinami marhasahotan ni anakkonnami on dialap boru ni raja i, boru Simbolon. Asa dongan na gabe on amang, tangkas baen amang da, marmula gabe, marmula horas. Gabe ma jala horas parmusiknami. Gabe. Mauliate ma, dioloi Ho do pangidoannami. Mangelekelek hami tu Debata Jahowa, dioloi ma nian sangkapnami dohot tangiangnami. Lumobi ma di bona ni hasuhuton, on ma anak, buhabaju anak na umbalga. Asa halak na olo pangihutan on nian na olo mangihut on, di angka tinodohonna nang di hami marga Sinaga. Alani amang, gara-gara sitelluk-telluk mardaguldagul. Marsomba hami tu Debata Jahowa. Lumobi tu raja na liat na lolo, aek ma tortor hu hami amang buat di bagasan tangiangmu. Aek hurang ma embasu hami amang buat di bagasan tangiangmu. Asa baen amang gondang somba i.